Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Yo soy Josuki Gameplays, aquí en un nuevo video para Android. En esta ocasión les traigo una aplicación para que puedan disfrutar mejor de su música, digamos, si quieren subirle más volumen del que trae predefinido el Android y otras cosas que es esta que se llama Bass Equalizer. Muy bien, pues voy a yo reproducir una canción así bueno, que no tenga digamos, derechos de autor para que no me metan problemas. Y es esta. Ese Pikachu no. Ok, le voy a subir ya como ven está al máximo nivel. Y lo voy a subir y luego voy a abrir la aplicación para que noten la diferencia. Vale, aquí va. Bueno, como ven, esta aplicación lo que trae es que tenemos aquí un sintetizador de música para varios efectos. También tenemos aquí efectos bueno, esta pantallita de aquí, que son como, no sé cómo se llaman estos, pero está muy buena esta aplicación y más cuando no se nota la diferencia mucho, así, pero cuando tienen audífonos puestos sí que se nota mucho la diferencia. Bueno, espero que les guste, se las dejo ahí para que la descarguen y la prueben ustedes mismos. Bueno, me dan un like, se suscriben al canal, comenten, los links los voy a dejar como siempre, en la descripción del video por Mega para que la descarguen, ¿vale? Y eso fue todo, chao. Tengo sueño, güey.